kami akan mempresentasikan grawakya kami sebelum. Swastiastu. Rahajeng wengi para pamirsa sané tresna sihin titiang, wénten malih matemu sareng titiang Cok D lan semeton titiang Cok Tu ring acara Barak Gatra. Ring rahina Wrespatiné puniki, titiang jagi maktayang berita sané sampun prasida kapungkur, indik sasampun konflik KKB sané terjadi ring Papua. Manut ring informasi sané kauningin, keadaan ring wilayah konflik sampun mulai tenang. Aparat sareng masyarakat terus ngelahang upaya pemulihan mangda keadaan kembali aman lan tertib. Pemerintah taler ngimbau mangda masyarakat tetep tenang lan kondusif, nénten nyebarang informasi sané durung prasida kasinahang, tur tetep ngiringang arahan pihak berwenang. Nah, inggih, sané mangkin titiang sampun sareng petugas berita sané wénten ring acara kejadian. Inggih, suksma, Gustu lan Cok D lan Cok Tu, tiang jagi ring TKP niki melaporkan keadaan ring lokasi sampun kondusif. Tiang jagi mewawancarai salah satu korban penangkapan ring KKB niki. Dengan Bapak siapa niki? Wastan titiang Pak Fanuel Dige. Pak Fanuel, bagaimana perasaan Pak saat disandra? Astungkara becik, apalagi ring duné wénten malih baku pukul ring lokasi. Oh, oke. Pendapat Pak, bagaimana pendapat Pak saat disandra? Aduh, jelék sih. Sayang, apalagi pas kéné tahan tuh, jeg sampai sayang. Inggih, nika sané kapaktayang ring wawancara niki. Tiang kembalikan ke Gustu. Para pamiarsa, antuk ngejaga keamanan ring lokasi, titiang cukupang puniki berita sané sampun kapungkur. Mangda keadaan tetep aman. Inggih, wantah sapuniki berita utama sané prasida titiang aturang, titiang pamit, titiang puput antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Lan salajengipun